savetier chantait du matin jusqu'au soir. C'était merveille de le voir, merveille de l'ouïr. Il faisait des passages, plus content qu'aucun des 7 sages. Son voisin, au contraire, étant tout cousu d'or, chantait peu, dormait moins encore. C'était un homme de finance. Si sur le point du jour parfois il sommeillait, le savetier alors en chantant l'éveillait. Et le financier se plaignait que les soins de la Providence n'eussent pas au marché fait vendre le dormir comme le manger et le boire. En son hôtel il fit venir le chanteur et lui dit: Or ça, sieur Grégoire, que gagnez-vous par an? Par an, ma foi, monsieur, dit avec un ton de rieur le gaillard savetier, ce n'est point ma manière de compter de la sorte. Je n'entasse guère un jour sur l'autre. Il suffit qu'à la fin, j'attrape le bout de l'année. Chaque jour amène son pain. Eh bien, que gagnez-vous, dites-moi, par journée? Tantôt plus, tantôt moins. Le mal est que toujours, et sans cela nos gains seraient assez honnêtes, le mal est que dans l'an s'entremêlent des jours qu'il faut chômer. On nous ruine en fait, l'une fait tort à l'autre, et monsieur le curé de quelque nouveau saint charge toujours son prône. Le financier, riant de sa naïveté, lui dit: Je vais vous mettre aujourd'hui sur le trône. Prenez ces 100 écus et gardez-les avec soin, pour vous en servir au besoin. Le savetier crut voir tout l'argent que la terre avait depuis plus de 100 ans produit pour l'usage des gens. Il retourne chez lui. Dans sa cave il enserre l'argent et sa joie à la fois. Plus de chant, il perdit la voix. Du moment qu'il gagna ce qui cause de nos peines, le sommeil quitta son logis, il eut pour ordre les soucis, les soupçons, les alarmes vaines. Tout le jour il avait l'œil au guet, et la nuit, si quelque chat faisait du bruit, le chat prenait l'argent. À la fin le pauvre homme s'encourut chez celui qui ne réveillait plus. Rendez-moi, lui dit-il, mes chansons et mon somme, et reprenez vos 100 écus.